Сахан рота культурны духовны символлары билен турар олоңқо уынна үхек болалар. Кенелер нұрот өйін санатын түмер, сырдыке кәріға жолу ғутын, көңілге тардығытын, жоллоқ үрді көргөзді құлоққо бағарытын. Бір харалақ түмсілақ болутын билен турар жүхіннен көрдірілер. Олоңқа тылы ұғынан кәретінен айылы бұт ортылы дүгі жоллоқ, сорғылақ, олоқ түстенетін, үз сақы өскен, өден хейтін, айы онына абағы бұқатырдарын дуаланық суғыларынан сиреттен көрдірілер. Қайыд олоңқоғы айы бұқатыры өсті өқтірінір көйдден, күйі құту көтірлінің кәргенненің кәлерін жон аймақ түмсен үхек ұғаларынан түміктінер. Олоңқо ұхыға үз сақы бүтінніүтін, үйірүтін құрды қоғылар. Туық қанны кеніне бұқатыр күйетін құтуытын ұрыйдан айқалан, бар жон ұлыпса үйірүтін көтетін құрды көрдірілдер. Күндік өрәшілер бет үті өке әнден бері бетін сағалығы бұд білеген олоңқо ұхыған тұхынан көрекі сюжетті көрін ағығы. Кен нелемен сахабыт сирегере олонко ыгыга сылтан сыл айы улустарынан көһө сылжан ыдыллар. Онон туханнах улуска улахан чес вонна эппетине сүктериллер. Манна республика салаттата ураты болгонтого ылан үбүлээхинтен сагалан улахан күйс көмөңорорго үтү үгеске кобулуйда. Аны сирге ыгыг ыдыллар сириттен төрүттө улахан урбаниттар териттелер бэйлерин ыктарынан эмие көмөт ире болалар. Ығық болар сірігер олыған ұлу ығық тірілебіді ден, өйдөбіннік мене тұтулар оңғылалар, сылайы онны ұлу сығыға ұйтылар сірі болар. Республикаға ан бастан олыңқа ұғыға 2-6 сылаққа, сонтартын сағалан ұлыстар кейінірігер, бір тірәхін әқтік, далағын әқтік, сергектік сылада ұйтылар. Арай ұлыған ұйры тұран 2 сыл тоқтан баран, очарыты бәрәдіктінен аспыт 2-3 сүрбе 1 сылаққа, олығына сірігер аняққа, бұйыл сүрбе 2 сылға өйе бүлігі түгәқтей сірігер, әйіл 2-3 сүрбе 3 сылға өймек өңі, 2-3 сүрбе 4 сылға аммаға, онна 2-3 сүрбе 5 сылға нерінгірігі ұйтылар ген бігерге мет. Бұ сайыны көрсір үтіу бірағынек, нұрот тылынан байын күтті қайдақ сетеміне қабітей. Бігі өбігелер бет үйеттін үйеға үлде сылжыбыт олын қолырғар, ұғық түн бұлыргі сері туыма барыта бар. Көксіттін көнтісті олата айылардан сетеміне қсақа омуға үрдікі қалаңы олырор үрін ар тойынтын бұяннақ жылы сұрқулақ олығу көрдігір. Бұлырда бұйылда бұ сер томы үгес бұғытынан толырылар. Ытылыбыт тәрәхін олыңқа ұғығын тұғынан суын сұрақ керек әпсен, сахасырын барытын тіліе көтір. Ордық маңы тұтулары ұғық арылыдын бұлыргылы сері тұғымы тұтығыны олыңқаттың сағалан арас көректірі сәңәріллер. Құлыбыра келбіт ғалжыты барытын істің ұғырақ көрсөйттен күнділәхінтен сағалан олыңқаны толыру қайдақ барырғар кейе. Олоңқо нұроту үсінен айымнетін чіпчала болар. Білен тұрар сақы олоғы анарита, историята, философията. Өркен өйе олоңқоғы нұрот үйе састуқары мұнымыт үті үйіріктері. Олоққы сұхияна олоға нарита, өйе ханата, итағалі, күті сүйлі, ойылыр жүхіндір тіл сөйгай сүйметі кәрені кәрақсәхіне барыта бар. Сақы түрет культурата төмірлі барға бая, кейін кәдеті білен тұрар бігі ұсыран айымнетінен олон қабыт чіпчала болар. Күндік үрәшілер өсі түгіл өте өкеңінен бұқы өргетін бігіремнен көрсәбін, саққа телебінетігер олоқ үйігер бейліп тұрыңы тақты харита үлетін сағылаты. Час керіңе бүгін бігі олонқо ұғығар бәлемнені ден теменнен кәпсәтейіні үйтіқ бұт, бігіні сәрген көріңден үңірабыт. Бұ әп ергері боларын көрдігілі лейбіт, түрдің 2-39 сәттерден студияғы өлелдер төліпенлер немердірі, етен ағыз 9-12-279 сүрбәккел 12-ден бігі студияға ватсапыт немірі. Сұрықтарғытын, әтейлергітін төліпенінен ватсапынан бүгін олонқа ұйығар бәлемнің идентеменнен ағасты күлдестергідер үңірабыт. Бүгінгі берем күтілақтырын студия бар үңірабын. Керегін. Дөген. Дөген. Дөгенден. Дөгенден. Күнді көрәшілерім, бүйінгі берем әкеттігілақтарын бір-бір ататылан күн қамытан білігіннер әбін, үйе әбілулығын аға бағалығы Владимир Сенович Паскачин бүгін бігі өлдіп бұд. Дөгенден үйе әбілулығын бағалығын социалын бұпрофессорға Олонқа театрын салай әчеті, олонқа үйеғаны рүстер ұрыстыру ұрытын бөлігін салай әчеті, Мария Василевна Тұрантаева.
Сөп, Олонко хыйган дирекциясын салаячыта Сардана Семеновна Брызгаловам. Идегенден Олонко хыйган сүрүн режиссер Руслан Игоревич Тараховский. Уны биеха үйе бел олуһун баһлыгын социаль вопросларга сол биячыта. Олонко хыйган культуран тәрәһәлдән хамыятын бирсәдәтле Люцис Пиридонна тойтонова. Дорова. De, bu yılgı beli yasılga saha sertörütte mi de süyüz salı bolluğun rüzgülük ötüyeri yasılla onunla bolon koh ıhıyağımı übülü. Dağtara hene bu yıl yühe bülüge ıytıllar. Mani hattan belemleni küste ahtik bara turar. Bu aspıt ölü bilgilerge kolun tutar. Bu nefis günüge olan koh ıhıyağar süyüz konuk kallı diyen emetere hener bolan turallar. Mani hattan mani kiri akınine bilden turarda bu olan koh ıhıyağı yühe bülüge ıytıllar bu olla diyen bilgilerin kıtta uluska кин үләләр ярдәтне барбыттар булды сөйләш. Аңдык. А 2-нче ел дослыкка як баттымыз. Онтан үһәбүлгә бу Хүрбәккә гы булар ди. Ана моны беге отай билек, хүсләр билек, а эшбү күлегә ана мәтәх беге булар ди дан дан үрбүпүт. Онтан билемне үлә, кыттан кемәрәп үтәр һәм үлә. Орион тагымдан комиссия Teriyer kimisi teriyen, yonucu men, nereyine öyle dururlar diye kıldık. Onunla bulurunuzdan üf kaçı görürlen, bulurun. Ulan bir reglamentine tutulur diye mağlar. Bu arada hırtırıgı, Kayan Dağı'nı Ulan tribunu var bu vakta. Kayan Dağı'nı Ulan gün kısır, üçe dönülük gün kısır var bu vakta. Üçe ağlıkmas var bu vakta. Onunla tuğuz uğraklar var bu vakta. Индиана все тюет объект Уханара Хеттонча Брана Белем Болла. А ну он там Ильдрахам Кумеда Давар, он на Осенаке туда человек, да, на мин туту мини сердце да комплекте, он на там мин Петроп Киме Алексей Дмитриевич Махтанов Маром, кине зит на наше Ухан Юбилеен тут на заказе пита. Болар. Ona bu ana bayılgı bulurunca 69 milyon taktığını tuttuk. Onlar da ötülene bayıl bu ana 19 milyon kundu kumalağı ölü barıq tak. O yüzden o barıda hediye taktı. Ona büyük hoğuz bud. Iksa bul, ulan iksa bul hoğ. Tutuk gör. Onluk onunla asfalt urağına, hulun urağına, meleğir genkiler, hul budun hana hulun urup bud. Onunla Yıldırhan Ya etiğinden kimmet hol ministerisi de mi ülkeçin köyü onda toplarda noğulunda diye asfalt uğrulunda bu yıl maybe Baltara milyon kutluk en asfalt uğrulukta Baltara kilometre kutluk asfalt uğrulukta Onu tam bu örebilirler gece konu tutar onu yüz günü gerçi emiye ulakan terehim buldular. Yüz konu kalla diyen. Bol tuhuna bir gün bir iki gündük doktor kelegiler. Üyehe bülü bu kelegiler bit. Hotun bülü studiye şef redaktörü Valeri Zolotoryova. Onu operatör Aleksandr Damov. Onur bu sujetlerin gördüğünü ağabıd. Bu örebilgü bolu nasıl bir terehim. Saha asısır törüttemite füz sılı garanallar. Üyehe bülü ulu garıtırlar olur. Korhiyağı garanan füz konuktan tötleri ağarı minüdetegir sügündetegir tiye kördörer beliye tururan üyörülak bıhıgamagiga arayan kolbatılar. Bu günden erde durumut. Bu da bulunu arayan da. Үгәс болбут бүгеннән сәйдере диксе мәмитаттарда кыгыны сагылы таңаста актым сүйләр кергәтиләр. Чукускай болоса тоттан районнагы культура җитегер дире силәлән камтылар. Районнагы культура җитегер өбүгә бустыват ситемен үтүе үгәстерин үедетән ген бустап катерлинне нәһилектәр олон кыгыгар белемнәмит истерин туттардылар. Onu tenge süs konuk ihigar barın ehliyeklerinden terültelerinden ayan nektağ algıstağ çoruğunu Ulus Bahalaga Vladimir Simonovich Paskacin ve her bülünü ehliyegen bahalagar Maksim Filipovich Seligianov katıptardı. Bugün kentik nehliyegar olan kos kolatın araz klasların yörüne açılara sakalığı tanıstırın semelen ebelerge rehelleri gertiyen olan kolon ihitinlerdiler. Bunlar gecelerde aspıs sağaktarga urku konuktarga bar tuturu baran doydu. Cagjar sağlıgar, tomtayar tüyüger, cıllak tusayatıgar, ulu tuymada bakatın hıncı uranyu. Azeri budur, azerin dayben, budurun dayben. Çüktere. Hatta
Ebii etteka bu oskologlara olan konu öre tutan ülüyen turancırıktan allar. Anı süz gününen kütülak ırıqpıt öregüldeğe ahlıdı bolu. Бирлектер бит Валерий Золотарев он Александр Дабов текурду хотун бүлү студия биге устан материалы пытырны хакы дөрдөбүт шакчыдагыны улакан тирэхин болбут үгүз элбек кихи кыттыны ылан кёхне болбутар улус кихи үйлдер маны хатта болонко ыгыга булар үтө үтө хүлгете бүлү бекетелгер турар түгөктэй жүрбөт булар де аа эти тухунан онна маннары бул бакка бука дисер дакканы электр хаманы ме усан төхөл баккен хере хаман Gitler bulanlar. Hatta ki yuhavlüge ıhtır bit uğada. Şimdi ana minen ıhtır hildin. Urut bana bir bile bit yuhavlüge centrüttayonlar. Sportivnay stadion ıhtır ıhtarçı bit. Onta bu ana ki ıhtır hili talan bulan baran bit. Onunla otan erge baralut ki piçe oda var. Onta oda zabor var. Onu baran kötüren. Rastan, boru kutan, tenginden herin oran, bılırın ıldı, herin tenginden tenginden yapıp, onun bu ana dert bölüğünü görsün, boru ülesin. Olara bin halak ulusları hırdan kura kura bin, jödde hırdı aktar diyen ımsırı bin, akınlar gibi Kürülen, kürülen halde benim Allah bu anda... Allah sayılı giyin. Evet, o tribun bu aslında bir tane, bir yanıma bastanın hirbidon var olsun. Ondan o tribunu bizim bana bulay, kes öyle kurduk. Ama bu ana Üstlerinden bu olar, çünkü Tayla'a onunla attılar. İpodromut, Tümörgüster Allah'a. Onunla toput bir uzanı kurduk, hiddet yapıp. Onunla o kırbı uyutacağın, iyi de kırdalacağın attılar. Norokka hadda. Ne adı kırdalacağın ne bit? Kırt, yaz tribine, tohtiyene, yazdıyan bu olar. Onu bu ana ol, işte üstlerinden bana Üç bunu kurduk barıda oldular. Onunla doğuttan, o Tömür Gastiyak'tan doğadılı, o kırdılı kırdılı polga, pol kurduğu olupuz. Bu prosesi onunla doğuttar, nehrektar, türgelere bağır bular. Onunla o kaç bildi nehrek, kaç bildi nehrekke, bildi ikili ulus delegasiyaların ıhırdı biz. Onun bu ana o delegasiyaları kösörge belemler, kaç bildi nehrek. Ya astarın ölülerin baratan eğitleri kumaslarım benimle yalır. Ama astarın attarın diye bir kurdu. O sene Nora Sübdeyan torunu hacer. Nere gaye ülü bağdu barar. İşte ıhana versen. Onunla ondan kisteye bakat da katta pandemiye bulan kastığı ıhıkta bakar attı bu. Ihıkta naktı buttar, canlar Sübdeyan torunu buttar diye. Onluka. Bu ayette Allah mançaran yolları bul bu dedi. Ол онда мен холовра мектиетне жон херге эдер дине менин бар түмсен жон херге бир республика да гана херге көрбүтө а онотон бу буйыл голон кыя кара мен биллиан турар нехлек көктөк кеткенлер булда Марисевна биллиан турартан буйылгы бу булар олон кыя кара урата дине итем он биллиан турар культура нетерендер болдун үгүзүн нетергетер болду токтоо токтоо Otta bilgi olan kabut ihaga bu bölgeye hem zaten her bütün kurduk Respublika bir çift sıla garananır. Sürün bile hel bu toruk budol. Onuttan olan konu bir hege bu öre tutan numno 15 gıh bütün hıbıt. Ola da mi bir etinden karakı übülüy kurduk bolar bu de. Onuttan bu olan kahıga nutran bolana iye cekergen ete konsepsiya kirbit iye cekergen hol tatın emi körüktek. Ол биле театрализованный представление тада болдун он офсенен биле оф хүрүн барыладаны он кулдук тутулуктак тойда хаболланы биге эти күрөктөр дөтлерге ылан көдө хонны меже кирген биле туга бар темата онотон үһөвлү улугар биылны хашөдүк иетил ылы ыллут онун бу эпикерли харамаңны гыттан те аркаттан жондору Artıktan köşehünden hagalan onu olsay bile istutulgar kiren bile bebe agar bile epikadlı bile itahan da vardı kolor bile. Kolor bile nuçalı da xabar şeyine deyip kolor. Ol çağıttan onunla tönti sigürü yöttüt neyin haqalı bar da oluqta. Onu da olan kovut hıltan hılayı bile epikadlı öre tutulur oladan her. Onu bir kolor ulğandık mahtana büt. Onu da andoyduttan şıdevdir kalelere kütülüktek. Onun uratı интерегине истин ыгык болуктак. Огоймакка эми бир төс болгон турулдар болу. Тук ураталар баалыр. Оголорго дал бахтырайын болары турар.
bu Jukuskay Kuratan Üniyer Kölöne Teatrı tağın spektakl belemni hijar bilgin onu jabarıqtaq. Onu tonu tağınan Aydelin Mikhailovna Moytukhonova Olonqo Skolalaq. Bol Olonqo Skolatın kıtarı bu Olonqo Teatrı bədin kemer künereli den spektakl belemni epit. Ol spektakl nemi oğut ülgeder kudurek tağpit. Onu ton oğu ostol on yulara xabılıq qamıskada olun olame barda oroyuttan tutuluqtaq. Onu ton robototehnikağa diye bile olur bile olan kova ayın diye bir kuduk bile araz emitere hender buluştaktır. Onun o ay mahkeme hana var olus intrehine bir tekrar buluyor mu? Hep mahtal lütfen firdevim. Kendileri alıcılar diyen uyutuyor. Aha. Bahar tazda diyor tanım yaptı diye bilen turat olan kuyruğunu her geçiler bağlar olan kabutun. Atan kanık bahar alıcılar ne demek erkeğe bağladı. O kurdu bir gemiye bu übüle dersil ıgar elbaki alıcıt bir respublika ras barmanlık tarafından da bulun. Onlar Rusya'da hitten alıcılar kellerlerin kütü bit. Atan bu tazda diyorlardan diye kılgasta keter bağlaka kulübra bir gemi bu Kıtay Narodna Respublika tıgar bıraktı kurat takpıt. Kayılınca provin сетен тунзан корот ден бу мантан ол кинлер кетер кардарда сылжыгылары де балдар эте ол бытнан бу юбилей да ула хан ул спутгар ытылдар терехенге кинлери ыңрабыт тем билген балганяр ий көнөн бу сыры бар болон эрер курдукчи онду курдук онотон атын сирдери пока колбора чолкай эпеттер келектерин бытнан пока этер табылды ба курдук оттон бу бейбит испититтен россия хиттен Татарстан Республика тенме беге районбутын кытары медогорду сыгынга соглашение особлеге или бат тахар курдуг ме делегация келерине ме буланды бит. Анан гыл жыттар элбек булуктар эдем бит. Эрине бит таны күйтө бит таны. Марисина. Кандан мен. Уну тети эбен кредит этих булмарын чагыр ул жыттар ден. Тастай дуттан. Быйыл булана беге булырын Элдархан жагалатаксы бит. Төрдүс төгөлүн ытылдар ЮНЕСКО шедеврдерин көрсөтүүдө фестиваль алып кетти. Дети азыкы мегарын орачы бут, бу эмнеге халдарга? Онуттун улун кохуган чөрчитинен ытык каден. Онту көбөтө билегине мети андай дүгө биле боло турар бул ханияттан арикратык хаяты бут. Терехине түтөтө бара турар, бир билимдин хан жабыт. Элбахдой дүгө заявка бар бита арас атын кытайдар эңиндер келектер маралар монголия шедеврдара кыттыктарын багаралар ондукай бутуту багарыла турар билген уну терехин үлөтөттүн токтон калба кеме бара турар дене тек кана да хөп Руслан Игоревич үдүгөдөн бутун арылдыта хабылдыта хирет ума алга инне барды кулура тууканык быгылатты бар ай Onun kahyaktara üges bol but kahyaktar. Onu Allah'ına, işte onu Allah'ı but ügesterten kanada kalbari bakka. O onun barada boluhta. Onu ton biri sürün trener terak bittiğin üyeh bülü uluğun oluhta aktara Allah'ı. Onu Allah'ına biri ildar kamut kalbur iyi hala gembiler biteli. Onun Allah'ına ti biri kahyak butları ti kostuhta. Onun mi ulan terak bolar onunla. Olur işte olayım bolla ne diyor her birine elektrik kiriyen kalbi pişti onna hep pişti bu kız bir diyor her birine ne hele gitten o adam hürbe bir ne hele pişti onun ton ıtık tumus tuttur yolların bir yaka bir yaka aktar mı o bolla ıh patar oluyor o ceker genler kireller kız bir ne hele gitten kız bir ne hele gitten niyete ağıt o olur diye bir diyor bir yaka aktar o var onna Ondan bir hikaye o konsepsiye utan iyi baratın bolla ana bir hikaye hakalar ıtık kihvit Eji doğru tuğunan var. Onlar bu tuğunan. Dikkat edin. Uyuyutman kerdiğine. Oleyen o emeğe barata girer. Oleyen bollağına uğratı hakalı tınnağın bin bolır bollağı. Uyuyuk cin iskuttağ ıtıllara tabullardı. Onluk bu bollağına bu tarayhenge bollağına behege tohtan hakalı. Besigin o hette günüger. Ete on koyun nehele gitten çugas. Ağkay den alas bar, onunla öksüküle ol öksü üç sergeni durur bu da. Bu üç serge, üç ere uluska var, çorapçı, öymekan, onunla yüye bülü. Onu vallaha o besin o hettis günütten ondan hağlanır. Onunla bir hege siyer tuğumu itavut, o sergelerge hügürüye bit. Cavol kenditten bu besin on toksuz günütten hürbehis düğünü gör, günü görse hensiyere tuğuma olar. Ondan vallaha
besiyin hürbekünü ver bollağına bu ulan arıllığı bolar bollağı. Ol bu arıllığı bu sürün bollağına tema tottun Республика вот сюссыла, сюссылын автономията олдағы, автономиядын сюссыла, онны бұ автономияны тәріп біт. Бұ Улубайдар бұт. Бұлатын Ойымскай, Максимум Мусап, Зидар Барахап, Степан Аржуков, Степан Васильев. Хетлеріме көстек тәқтір, сценарийгіме бар. Оленте сүрін сөбіте бұт оттон болар болдағы. Бия күр ачып кеттік дейлер, Төліпен кәлес тәбі дедеуге әнен. Алло, дұраба. Дұраба. İstemi de yügün? İti yakal gelerek ne ben? Daha istemi daha az. İstemi de hagar bahalısı da? Mikhail Mikhailiç. Üteki hendin vasıta bunlar bir de cüvahtırım. Bu kabarı gıtın bu terahimbet süs konu kalbıtının istediğisini yagaddeliyibin. Onda Vayun Semenoviç en yakadu hayana temete sürdüğe elbak terahinler kütelder. Elbak terahinleri teriyana astın. Onda sitihiyle aktik. Onun bu John Serge, Behege Bilge, bu bir doydu vaktır bıt tümüllen, tümsen sürdüğe küsküleni gittiler. Onun kahıya, onun oğur sürdüktük barıya diyemin sürdüğe nerenebin. Onun terahinleri onunla kayıskalı aktı sağlamıttırı rapıdın bilebin. Onun setihileri bağırıbın. Min bağırıyım ete doyduğu canı össük üstü aktık tümsen bu yöhe bülüğünü yöhe bülü deter kurduk bülü lideri yer kamsızları gar. Onun da terahinle kıttı hıcır oğulur. Emiye onun türü tahtarın barı berke bilebet. Setihileri bağırıbın. Kıta atın öreğen çöreğen berin. Maktal. Evet, mahtana bud. Eti kurduk günlük araştırı bir dahi ki her yiyen kalengit kırtığına dağıtın hep. Yordun iki otu dağız dağın sattı. Onunla WhatsApp'a, sıruk targıtın, iti targıtın soruyun. Balargı bir hegi bet hatırından reklama tohtabılka netten kire. Öngü ayhal cek bud. Hep, üyehe bölüge oların as bud, olan kohuttar, olduğundan eten ağıq bud da. Biller köstü. Сөптен билигин бар олон коттардан этрип болу кутахамай күн туттар кин туттар тыктыр ки бит иелон кот Кирилл Никоновичнин ки парап лекочан болор. Кини үс олон колон олон кота бар. Ону таханан билигин Лидия Степановна Афанасьева олон колох. Онна бу Валентина Владимировна Семенова ме олон коттан быйылгы хакыттарды терине хаджар бейт олон колох. Онтан ары нара олон коттартан актан ахарай паллакка бу Иван Жендринский, Давид Кысылбайков, Андрей Титович Титараб, балларын бихи берке билебит кен туттар жандар бит. Онтан урукка түтөр оларына аспут олон коттартан олон колорын калбыт жомбутнан болалар бу Федор Тимофеев Бечере. Орогун элегиттен. Онна Александров, онта Никита, бұл дүлікіне әлегіттен. Иті олонқылардағы жамбыт. Оттың бұл өпсейнен олонқа ғығар бәлімненен олонқа институтын күтары бұл директор Анисимов Руслан Николаевич коллективын күтары үлілес бүппіт үс қасыл болы. Кендер бұл үйәбілуіне әлектерін кәрегіл жанлар десан, оғыронлар бұл үйәбілу фольклорын үйрепіттері. Олонны білі бітінен бұл барыта ұлысқа олырын ас бұд, олын құхыт атыныл бұд жон бұд, үшікі кейі бары біліне. Олғынан барын ұттың қамай оғын олын құлыра бігі қа білген тиен тәксісен кел бұд жон бұд аға яқтары біт. Ата олын құхыттар біт, әлбәқтары біт, өл бай бары біт, елег ай. Білден тұрар, сұрылы бұд, сұрылы бұд, қас білден кенегелер, ғұрналылар еген бәтәтінен дақалдыр ол. Әтінне мие өлілі әл жабыд, ұтты ол күрді барты ғатты тақса кенеге тақсыға. Онтан бұғатшы олың қоғасығынданын бұлуға бұ Кирилл Никонович олың қоты, үс олың қоты бір сірге кереге ол күрді бұ қабытты бергені. Күндәр бейті,
Soğullay batura. Onda tahanan iti olan koloran tahanan kine algıha ırgalara bir kine bolan taksıktara. Sebep ondan kör buray diyen bu ıntan ikite olan kotoruk kötüter sakalı tılınan bari bir çettemek bollağını bilgin uçalı tılınan tıl bastanın mi taksıya sanırdılın. İtin tahan uruk kötüte bir çakka taksalik boruhutun törü tahtiyeti miti Fyodor Timofeyev biyeçerem tümen türey bu hatır olan kota. Bir çettenin gün sirin görüyoruz. Onu tahanan bu kıl gaz bahtardan olan kolorudan kalbı jönler bütüde epitim kudu Jindrinskay, Nikolay Şamayev, Lidia Afanasyeva olan kolorun bir komurunik olan taksiktir. Onu bir hame ulaşan bu olan kolorudan kürsü belak kurduk kinegeninden iti ekspedisi ölütün tümü günün oğullu ulaşan ühebülü prozanın folkloru den kinege künsirin görüyoruz. Onu tahanan bu konferensiye tümü günün taksar kinigeler, onu tahanım biografiya, kabanlar kinigeler bir bar buluqtır. Söp, mahtal. Körü ötçü bit kütti her, ütüge hennen. Alo. Dura olurun. Dura olum. Abi, bunu kettir, muha eskirebin. Aha. Oluqalar kastıgı kaydan, anam minen de birime, tuhtamın, tamamın, barın istebin. Olan kohutlar maraksattır sonunda tuvaka urağa olan kolluğunu kurduk. Onu bulan bildi ki işte elbet. Bu kaçı bir otun baran baran barınca bu kelin istiyor ettiğince kıhılak. Anı sonunda olur maraksattır onunla olan kolluğunu. Onu verdiler istediler. Otun ayak ulan ki o kırcağız yolları olan kulağı tutturdun. İsterçi bunlar yok. Otun, yakala onu, o hün, nahanlık sabah yiyen kılın istifettir bulu cihani bun. Onu edetten benim ne gitti hadda ediyor. Evet, bizi aldığından önce olan konu istedilerimin ruhanlık sarbağlığı ne? Onu hiç yok ki gitti. Aha, söp, İrman Ülüş. Mahtan abıt. Aha, çakçot eti olan kohuyağın kereyebindir, uğrahalarga kereyebindir, körevi düstebindir. Aha, bu manna bir hikir reklamı kene tara hakori idur bu polo, bilgin reklamı toktu bitti. Gündü kurarışta bilgin reklamı toktu bit, ol kene etten bir negatı bilgi olaran gedi kurdu kanalları getirmelesin. Күндүк алачларым өтүүкө хенесе түгүл баргытын хагардалыбын өтүү тулдары тулагатыгар. Бүгүн биги олонку хагар белемнин идентитетинен кепсете олоро бут реклама барып бүтүнгөр биги эреллек истечүт көрөчүт жирмлас кирэби покускаттарын ыйты турор бут аманны тон хорийду кайын олдыр семиш. Ата бу ите тугунан. Ата мен сине хөвлөйбөн. Кыжыгатар, кыжыктан мучулат тагатан говорить правду всегда приятно. Оно бу ана токпа. Алгыман Mana min eme tokuz dakika mı ne baktık şey hatırla geçti bu da mı yok hatırla bir dördüğer du avahanı kildere manlar bunlar bir de kara bulunur hanlar bir cümle bunlar ne yaptı dedi. Bir bu hatta onu bir oraya ne yaptı yapın cümle her kızlar mı ne yaptı. Ondan bu ana o kentten bunu o sırada etmişim bolon kahve geçen bolon kahve mi ne yaptı bu hakkı regor kahve ne yaptı kuduk bu hatta tüm bunlar hamışı doğru kemitiyor. Bu bıt ıhtarı, ıhtarı bir onuratı bütçen kunduk. O hatta o çoğulgu bu ıhtarıga ıhtarıga ekelen duyarımı kubutun bir camar batır bu lavalar. Bidde mi de bular bu lavalar? Yok bidde. Onun bana o uçuya bir kördür de kündür bu lohtar bu lavalar. Onun bana şey bağı kündürü bu şey badı yol vakti olurken bir ıhtarıgan onuratı bütçen etekçün. Onun bana o senin bana hayın hakkı da bulur. Kahandan olun kastibet, böyle bir yakın kirelik bu. Hangi kilder hadi bu? Hangi? Hayır bu koyu hakkında. Hayır bu koyu hakkında bu. Onda kahin tar bu koyu dağım diyor. Kalan ağaca bu de. Kömülük olan niye olur? Kömülük olan niye olur? Kömülük o tuğar isten hakkında tuğar hadi bu. Dağ tuğar. Umarım kara. Umarım kara. Ne? Nüçlü tekrar baba rejim hadi bu. Onda o gün iki poşarı bir ülkeyi bulakta. Mümkünah. Onda kas bir de hakkında bedel tutpa. Duyarımı konu onun kırar. Kas bir daha ki ya beyata o nürgün batırın onun kırar. Onu
Öyle şeyden çok haydar bulaydı. Bu sebebi, narod öyhan adamı haydar bulaydı. Onu bilinge, olan konu cikinden karanga açacak. Tak bütün. Mehiv olanı bile doktorlara hayabit, spektaklara hayabit, ili kinosan hayabit, ili multifilm olara hayabit. Bütte kudu oyun rüddan ağır. Onda nürgü mahrumanını gata, kümen mahrumanını gata diyen kurdu bulaylardı. Ondan bana bile, uza, kayağı hak bile jongun uza doktor bakkan. Birin. Birin ha, aramalan ha. Sebile hebit oluşuyorduk bu haran ettin. Beren koruyun. Bir her koruyucu bu kıtlar taharı bu tepirge ütüyor ki henen. Ütüyor ki henen. Nuraba. Nuraba. Bu menge hanımız aratıktan Haritona Fedot Petrovic. Sanırabın. Bu da bekke belemlenen ülü hamnas o bolu hacarları bit. Eti olan konu kıcık bahatta tağırdılı isterki ağıyak. Min bulduğuna bu menge hanglas üsolon kotun ırıtan turabın. Irıtan bu beleme hokeye bu olon kotuğunan tuak efsenere bilgini kemge bu olon kottan tuak koyu yürene koyu bu olon kotu manan tuğu hanlarıtan etere teyti tuğunan min üsolon konurup gıdım. Ehitine miyetinle olan kovutun borustu yolustu yürüten yonga eddetten terden merketin bağırıbın etinle konkurs da bilir yakayıp eti rütü hüdde ağırakam olar. Onunla eti aldık mağaca olan ko sirimoniyatı gır hıtan bağır bapı be. Dibinden olan ko ıhağı bollanağın ızına çit be. Aldık maskoyun yoktağı atı bit. Analakçın tuğunan etinle öyde bülüs köktağı da ayokağı ınağın. Etini çeşitli sirimoniye gittiler kananlara kıbıtan. Kıbıtar gıp olur eti bir türüt itağal bit tetilli eti. Bir hatta ayokağı ınağır cımmılak. Etine tari. Söp, Fedot Petrovic Mahtal, Mayan Xalans Xaratıttan, Bihe Xayri Hırt'ta, Mario Silina, Barnir Malay 23 ıyıtı tigar, eti tigar, onun bu Xaratları bir istihatçı bir görüntü demeye gittim. Antoti, bir et dünen çakçı, belem, kihi ruhu yukat dağını, belem, spektakli dükkinin yukat dağını, tolku dava polan kalı denemi bar diller. Ol da bollar bu istihatçı bile tugun, joğurun, onun olsa istihatçı denemi joğur bu bir et dünen. Ол олон конистеген эме бир ураты таланде коюп. Мунутон булыр эпикетлик токтаган атын арылжы окпу. Олон коң бар, аны олон коң нерестен, аны олон коот эйхи күндеге жыппу. Эп онутон бу хеттон хыл токары хлор олон коң гүскү яха болур стилбек турда ди, хилбек турда олем болана, биле аны истеген онутон ти осколага хлор урок чагын жүрдүн 5 минутте болур болан калды ди. Олем ки болгом тутун биле жүрдүн 5 минутте тутар эме бар бул, аны кулдук эме бар болду билген. Olda bollar gelin hin elbenerler. Onu da ki hibede o senen kemne kene az sakatın itagalegar, onu da bu saka bedin kültürü da gireme dönüre bit. Onun gelin hin elbenerler. Olur ol otoy hoq bol batıqtır. Onu da bir tünen bollana bir olan kovut diyadara olur bu Andrei Havas bedin kemene kitin çağı sılağı dır idi. Onu toğı terelli biteydi. John bu elbek informasyonlay bile tuhka kuyar hetimiger nahal bak informasya keler bu gün aksın onu türüt kültüratını mi unvatın kulduk ola da bihigi bu tiyatr nüngü olan kovati yehtek bitti. Onu tu olan kovati tiyatr bir yüksün bulana John nurgo horoch John bagar hatan da ana akpata bolu xolu rolu bitir argat agarırdı argatır bolu elu bitir isteriger dan olihin idi köstü egetini meteriyehen kulduk bu. Eme nima bolar bir ötünen. Olar olan konu istiqa hep olan konu ağır kahıp, onun olan konu körük kahıp. Onun için baratın ühenlerin kol bu bahalata ka olus işi bulur kolu yürüksün. Onun da bir bu çünkü tuhanın kapsiyah mı var onun bir bu olan katiyatra bu hayın olan kahıgar iki ulkan ayımlını bilemne nerebit ol kuduk bu epik bir kuduk yalan kahabut kiril nikanı vesni ki fırafle kucan. Kavur kisila kabut da bergenin turu oruq dağıpıd. Onunla Alin Andrei Titoviç Titarov kardatçı bergenin. Onun iki bülü epikil ıtıktanlar olan kohut ayımnita taqsar hajar bulan kadar SSPT'ten uz dolgu yabıd. Ja. Beledir ahenge. Uratı tururular kütelder abid. Olu şugay. Köre açı bir kıttıhar. İstemi tütüge henen. Tütüge henen. Halar.
Sağır, sağır. Alo. Ha. Ha, istebi de ilgin bolgoyun. Ha. Ya, mini de oğlan konu, oğlan konu oğlan bir yabını bağa. Bu butam ya. Onu mi hıcı butam. Ha, oğlu hıcı butam. Hıcı butam lan. Hakin ya. İstebit, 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 hağır, hağır. Ha, onu oğlanı, oğlanı, Ülaklerge kiye he, ola kırıba bakan nara kırımın nuka ıgıllanmakı raspa herge canın olan kolullar. Hep onu ulağına min etiyemede idi bir günü bu he, ıspart yığını bırak da yine tribunanını verce körebi de kandı bari. Ota olan kovudu yığan ballağına kanları kıtı yığan yana evit. Ya tribunanını erkelen olan kolun, olan kolu taktır da olu. Yani o çanır ot, bile tribuna olurun yanına çıkır yok tahtı ullar. Kiye he. Evet. Ya daha şu tutkan kim oldu? Ona da alınmaz mı diye bile bağla alınmaz mı diye bir de bu durar diye hakka. Ruhuna da tüyü götürdü şöyle bu vete. Diye ana bakın. Hep yine hori doka. Otun olan kahıga terliyete 15 sıla bulur bu yıl. Onun otun ki ağaca hağlan Otarastan halına diyorlar, bastan halına, ki hiçbir tam bastan halları ulus gerekmem. Oldu bollar, kelin kemnerge ulus beredigim bulanır. Ona tonca olun alukmas epikerli haber tutugar bu titrilizovan ne kostüda ana algı sire tomun olur her haber tutur turar bolla bir ütünen. Kehinen olun kohutlarga bolgumto ikinci oyuncu sultan halan ulus küskü urullar bolla. Olun kohutlar belire anan minyan tühülgelekter, kelinerge anala anan bilgin İti uran studiyalar, Kolay Vyacheslav Yurov da tosurahalar tutarlar. Onu tosuraha ihe bete kere bagay. Onu kolur olan kollar emi isteretten olan kollar olan kohutlar. Onu kelingi kemnerge olan kohutlarga bolğumta ulhandı kurullar boldı. Amağnay barete. Olur onu tek hiye zimçayını istekhtak, tübetiril nıhtak. Ol da bollar bilgin ularida. Bilin olan kohutten hamay epikerli sürünki. Kendini bile epikerli icabit. Çöbet bir hekha bilin. Ondan taqa olan kohut bar. Kendiler olan kotolar açılır olan kohutlar, onun da iyi olan kohutlar diye bari neden harp bitti. Kendiler hami edildere hettun hastak, onun hami ağa hami hastakları doğum biste. Hami edildere hettun? Hettun da. Onun bulanı, onun ton, iti ıtıkı cağıstar bitti. Olan kohu bete diye bar, onun valitin gavleşi saka, kim Petr Maksimovich Tihanap, itiler halayan icacalar, onun ton, onun tahanan eder ıçatlar emi vallar. Olan kohutlar hütenler bodaqtır, olan kohutlar üne turaldı. Bar bolan heller, onu üskan heller, onun qaydara bile bıçkayı qoğulardan hağılan ulatanlar bilgin olan kohun toluruğunga unutu bəlirəy eme anal olan koloq, bəlirəy bütül olan koloq oğulur eme balır. Ol kudu xolur atan ahi qoyup Vasilina Balanovanı, İyanı Nürgusovanı, Vitali Nikiforovanı, Vitali Nikiforovı, Alexey Anastasiyanı, Ayal Fedorovı, onu kutu baraturalar xolur. Yuru Barisov bar xolur. Olan kohut onu uçuğunay xolur. Olgin xolur olan koh tolur açılır, Hilton Hilayel bəni helir. Köstür acaqsa bolğun turulara. Вот эти еще вот это где ханнер мун командный трибуна вообще вот это дом баран были хилы стадион кита. Эти ми кит битеди. Кулокин. Икки скүнүгөр болгон спектакль көрдөрөлөр холор болгон театрдар. Онно кин трибуна болор болгон. Трибуна. Кеге кой кагарга айнды. Онон болгон. Онно то бли намтан хагалан. Олон конститута де Урсан Николаевич так көгөлөгөндөрүнөн олон кону ити центральный трибунага дөсүрүн түлгөгө импровизация деген келдирилдер. Онно күрөк бар. Onun bolan eti olus intrehine eti aldanga hagalan buta aldanga bol buta namga bol buta onna eti bu saha kolları nere kampanya dere mi bihe maktana bud toyda xana bile tuta uhulanlar bu bütün respublika körürün kuldu kemiye var hırda dallar de onu eti bastın olan kohutlar xolur ol bu iki sühüsel muje tuhtan rel tuhli kodrünler on olan kolon onu can çöbete kelimeler bile mi bolar programa kilitte tuhut kohuyalları xolur kunan kardıka Üçü ben tirihime proyekte ağaç bitti. Olan kodi atırdara tuğunan. Bile olan kodi kağıdın çeşitinden oğru açı bitti. Tutu koyuğunu. Onunla iti ırıp den kolubara kayısı var. Söp söp. Onu edir çatlarga kolubara eme bile kolonu kurduk oğru kır. Tirihine bayağı. İnteres tardarı. Aha iti ırı hıttarı kıtta bu olan kodi atırın artıstara. Kolubara cıdanı kıtta Nastya Alekseyeva. Onunla gibi var. Bebelerin kıtta batıl kurduk. Bihe kuru açıp kıtta yar. Yine halgı şakap istek bu. Dediyo gehenden. Alo. Ütür kehenin. Turabız tebit. Eti, ana lakşın kutun ana lukmastan taksırın tuhunan hürhüp gettiler. Eti, olan kova bardır, bardır yolu bablağa diye.
Onu tahminen isteyici hoş bolar diyen bu proska ton oban kovalıyor canlar kendik hırdayan eder bu prospet olgunan baran hırdan sol isteyici hin var bolan yer. Üçat sürdeyen ister oğlar isterler. O da kıca ister bilen türü ister bollaktırıcı. Onun bala ister bola nereler diye bir. Onunla bu manlı bir çöğe kepsetiğe olan katılımızdı bu canlar. Hana bütün körünler bittiğimin hem biriti kritike bolardı, duk bolardı, sübe bolardı. İstehin körühün, onurahın, etehin diye olur. İster gavuk kuhağın. Sebep baktığına bit, bir reklama toktanır bit, etinle bir hekimiyetten reklama kenette koruyu doğup bit, oluz üçüge yedikleri durur da, bölgen toktolga barabit benik TV Gol. Үдөгө генен күндүк рачилер агыс чаар жокуска колокок олоктог бреме биге олоккыгар билемнин идентименен кепсет олробут реклама барык биндер эти көрөчүдөр ен этте гана түлэхинне инне токтокту кати алукмас кыболлон аналык чинга белердики көрөчү бит санатын этте инне ошол аны келиш. Аттын олонко ыгыгар аналык чин котун алукмастан таксара диен сүрүнкөстүй болду. İşte kalıvar tülgütür ütten iyi diyeceğim hem bir analık çünkü kutunundan böyle labalak aracıtların kıtta taksar buldular. İşte kastiyonu bir hiç kuruk onu rabu da. Onu da kadar betre bitti. Onu bilmedim. Mutun bir hiç onu rabu da. Onu bilmedim. Var koyutulara bulu aras bir şeyine bak bulacak yine. Ondan buldular ne? Kaz böyle olan ko ıhıktarın ıhıktarmanlık uluslar bütün kariyeri geldi. Vatdi, ulustan tustus poluska olar dihlay. Onu vallana itemiye kolabur, manlık ilahin diye bir kudde polanyo. İlan, ilahin manlık diye bir kudde ergiyen diye, ergir diye bir kudde polanyo. Ergir durda hakka olar bulla. Vatdi arga, kolabur argaattan argar argibatın diye bir kudde manlık ilir hamalur. İnne tugel bak soltada. İşte olan kol öyle olara. Onu tenga vallana bunlık ilan ergehe jaran respublika butun hayınlar onu öyle kota kor bulaydı. John öyün hanatın sahildir. Onu gemiye çıkka hep. Onu vallana kız bildiği bu olar ulus tuspa beyte körülek bolar tuspa beyte iskohanlar dağ bolar ohordar dağ mandardar dağ bolar. Uluslar bu tus tuspalar bir yine. Arga uluslar atıttar, kotular atıttar, ilinler atıttar. Onu kolabur iti canıga оңор бу путолон кое. Ол жаңы оңор бу путор холовор онны ол улус сүмәтин үшүгейин бихи таһардак битти. Онны эти холовор жаңы жанаттан каялар булла. Каялар доктор кигиле каялар аны барта ол туһунан мохторун доктордун кепсилер бар ден ди. Онны холовор сорбалжын котун ден онны таһар бу пут сорбалжын котун ди. Бул каялар этчилер булла ди. Онтон булла эти холовор алданга болбут ыхка боллагына Emes Şirin Atonlu Aras nasyonalistler, o muktar olurlar bu diye. Onunla ebenkiler bağlı. O ebenkiler gibi olan sebeki diye mi var? Sebeki. Yani o ebenkiler tanaralar etçileri hep. Onunla bir hikaye tuğuk onurduk bitti, giroy. Bitti, Şirin tuğuk, sebeki. Sebeki takkı bu da. Onunla aldık master emeği, onunla aldanlığı hoğuz bunlar diye mi? Tuspa. Ondanca bu bir hikaye bu yuhaya bülüge bu olur. Öğük kabullağına bir hikaye tuttan, bılır bılır gıttan yuhaya bülüge жаралыга белиете боллагана котун билүү болду. Котун билүү. Ону деп памятнигин бары билелер. Ону ме хим бир ол бихиге олон кубут ыга кара ме көчтөр. Ону токпут алдук мас бут эме манды кебир дактак силгилеби чебир дактарынан силгилеби алдук мас болор эди. Үйө билүүгө. Ону эти улус усай туспа болор эди. Намга бол бут ыга кети. Нам улугар бол бут онна куба көчтү бите мат эди. Куба болан ол туун образын көрдөр бүппүт. Эми ден колобур онун эми бу олон кыгыга улус улус ай бетенник жиктелерде бетенник ол улус курдук бетен мәсьөнө ахиретде кыз коонуна колтолак деп күндүк. Вот эне те олон кусту дүтө чинчи яшлар да аны этилер күз болду чинчи көрөгөндөр кенди. Ха, бия көрөчү бүк кыттыгар итөгө кенден. Дурабо. Алло. Алло, дарабыларым. Дурабым, эйген болгон истебит. Бул Горная Христофорова деген тигим.
Tuğak atan bu üyehe bülülerge olan kuzeye bularına ha çöğete üyehe bülüler teriye tüyaklara. Min bannağına tuğağım manlık tuğağa tergine bunca olan kuzeye dem bolla. Ki ol iti bılır eterge dılık kızın tuğudaginallara huak bolan. Aral diyarı otan işler boğa bollaktara ki. Ota bu sayın kirdik hayın kat bitiger ki kadar hanata barata kalp. Tuaktan kalır. Ona çeyizek katıyar bana mehanı yakbar. Bile ulan ne kadar diyedikleri. Ne partiyevine yönküle sahi buluğun inni. Ne biri buğunen ne yer. Ata iti olan konu bu hatardan kürdürüyor. Kaydağı yemin. Can ulan ne konu bana ara diyedikine. Cevakan etten ol. Bile olan konu bu hatardan kürdürüyor. Kürken etten çözkol kogutna. Sparti evine kurak, ol barahane kurak tarbat binlere. Onunla hikayet vakti hani gittik, bahir bunların. Hep, Klara Dimitrovna Mahtan'a bud, Gurnatın bir hekemel derger, Kristoporova'dan, Radyan'dan, Tiberi'nden, Köftak, Kıttınılar. İnne, koruyu doğu hangi? Kündü bu, kendiki ıhıhtarga, tuğ parti hülgeleri vardın, olan kohutlar arayalılar. Kürekler tühülgelerin, o senin titeriyle tühülgedin. Onol tühülgeleri arayalıları, kendilerin emiyatı, beylerin algıstılarını etediler. Onu diye olan kutum bu kadar dediğin emeği var. Peki o kutum emeği kirenirir. Bastıkı tuğun bir namı onur bu put. Aldanga mi bulbu da, aldanga namına kenere bulbu da. Onu diye bile pandemiye kemiyer, kratik umuldu da varar bu kadar bir etnin. Öyle kutum emeği bulbu da bulurun. Olur olun da kemiye tuğ. Olu hen ki, tabi kariye hacan körer canır ki olur hen ödüktürün hep olur. Hı kalın kutum hağlanır. Onu ka. Olan kutu olur tuttan, olan kutlar algıstarıttan, kenere bile. Kinnetten bile kömül olan baran bu olan kağıgın o senin arılığı da olar. WhatsApp'tır bağlar, olur kırdık tohtu oqa. Bu olur günü kağına tayyidiyen, öse hana tayyidiyen. Bes ayın? Hürbe. Sürbe, hürbe bir günlere gire bu olar. Üyehe bölünür mançar oynuyorlar, nürük de hamdağı tekip bütlere. Olan kağıgı da 10 ton itağız bol batı bolu den, erenik kütabit, siteyle ahtik, barata hargar den. Eteliler, Hep kırıcı bir kıtır değiller ha. İstemi tutuyor ki hemen. Alo. Alo. Doraba. Doraba. Bolgun istemi. Haa işte olan kıyıya gidiyene. Kolumuna bir yere olan kohutu. Mana nere olur o sene olur nere ılır. Olan kohutu. Ondan müneti günleri be. Kastı tülbe kastı olan kohutu. Tabii sana Allah takka onu kreşle tabut ulan kolurum veren istiyedler bunlar diye. O çoğu mehliyenye kreşler elbek ulan kohutu istiye etiler bunlar diye. O çoğu onu kaya ulan kohukka elbek ebarından da hınalı yıkayıp Balkan istibitlerinden de hınalı yıkayıp kurduk. Onu boru balan kodakka daha tabunluyum tabi. Onu tokuyla kodak da. Söp baktın abut. Ne? İtimde tabi benim ipettim. Kolorot'tan olan kötü hülgete diyen tuhunan tühülge terildir bollaydı. Ol tühülge biter bir hekabı yıl ühebülüge iki toz uraha tutuldu durar. Onun bu iki toz uraha onu tahanan oğlarga, anan, olan kolullarga balan tutuldular. Onun için üst sürünen tarqahan bir kemge bu olan kohutlar, olan kohutları, dolar uaktları, onu serge bölüğünün dolar açıları deneme valdır. Olur gütuğundan emet ühülge bir yakbit, onun kohutları bir kemge tüet sürünen bar yağı. Onun için bir olan kohutlar valdır, iti Maria Vasilvina'dan harbetin kürtü. Onun tahanan sana hağılır olan kohutları eme valdır bolladi. Onun bu yılgı ıhıqbıt bir eme uğratıdan bu tümük taharı tıgar kürek bolla deyim bir oğlan kohtuluru tıgar. Onun kürek taharı tıgar bu idetik bir oğlan kohtarga onunla sana hağalatçı oğlan kohtarga deyin tümük tuğunun da kısıya deyim bit. Bulan deyip. Onun ötün istatçı dağını, kıttatçı dağını bar buluğa. Hep bir tülip önesi istabit. Ol kanetten kürekçiler bir deyitilirgar. Xoruyduk doğup bud. Alo. Alo, Nurabam. Nurabam. Hadi. Olan kajen lokam madde hangratti onu ide olan kajen holta da hütte de kaydaktı o senin olan kajen diskeceke var onluk bandık istebit
Ödünde bu halakta. Ödünde üle baratır aracınır. Bir olanı iti hakon ne gün öttü göremeye hamsahanları onu rahat ıvıttı izi çağır. Ne materialine bile kultura nesliydi hala beyl billerine bu Mariya Veselin Allah emek oğlanır hakon bireyge nongoranır killer bittere. İti zuhundan emek rıdık eden harika hep kurdu. Ödü barabıdır olağın gıcık halga buldu. Ördü olun kodu buldun, komusta buldun. Gıhta bolun eti bile pikirli bir baybı po nurupu baya onu barıtır bile aras ahlıkka da bolun o kulupka da bolun onu manda barıtır ingere hatırlar onu dol hukumutun etenge bolana ılınlık putuna bağır hen kümüskener hayısqa bolu dedim bu iki tulotan mi epider bolachlar söde kapsiyaq pit tohten itim bile garnistattan sağlan jokuskaytan Bili tereyağına bulsar devletin de. Bu bu direkciyatlar ilen... Direkciyatlar ilen... Bu da. Ülebe gota bara turar. Ülebe uluğugar. Bu korat Resulkansi Hamuhiyanı kırttı xoğun bugün. Onun arası proyektör kereliler. Jonlar bəlere kerekeliler. Manna hanaların eteller. Proyektörü eteller. Xolu bura hep onu. Olan qoğula den proyekt bar. Tolkuyda bapıt onu. Ol tuguy denci kuske korattan. Ülebe uluge derim. Холобра олон коолунун аянына ханди. Биги быйыл олон кобутага холобра солтуда олсулу ханди. Кайрын терилди. Онун буланы ол үйе билүгере болор олон ко ыгын курдук көрдөр бөккөр холобра республика бүтүн терехине болор булади. Олон холобра горной улугар Даниловтар баалар билүгө болган эми ол салбек холобра музейдер республиканы төрт эспит жандырган Аллах Холорын электерге де тарены хакыбынык сол токуйдатып. Олон кооладен. Оннотон анал темир көрөлөрү белемнен барамбыт. Онна анал онно эми тох тын териячы ме бөлөк жондор балдар. Онна кол бара специалный хам тох тем балдар. Бөлөк хам ме бөлөк теремит ытык тахпыт. Оннотон Bile bolların kurduk ühevlü granitsetten ere bol bakka, Jukuskaytan ayın atıbıt, onunla xolver Jukuskay granitsete gar olonko doydu tahigini küyder, olonko doydu tugar eten ayından, egen den xolver eti küstü ettü gereme. Tolkü duf cebet xolver gorne granitsete. Ne kihikun atlanan diyerin kurduk diye. Aha, kihikun atlanan diyerin kurduk, onu bile kolu tuharı olonko bile temete hüppekke halganı durarın kurduk. Görün isten, garnitsaya tohtan bile bile itek engen diyerin kurduk. Xolver eti bile, da bile ügele köşen nehle Gerçekten balıksız müzeyden bari bir onu kolbura kilini kaç betle kaçan tüntürdü. Duvar da bile hevesli kolar bulardı. Lühine mi olsun diye hani. İti ayın diye peki kadar bir yere noruko tamamlık diye bari kolbura olan ko ihtiyarlı yuha belgeli asvar sol bulardı. İti ne kadar gay? Bu akte asvar sol adam bulmaz. Ha bir bu ana üle bara bırakta bile bülütten algı çubuğlarla asvar Halımda otta, ol huolga mevdi var, ama bir bu asfalt bir bu ana asfalt gana Allah toplu otta, çünkü daha da ondan hiç asfalt yok otta, bir güzel kısmı da otta. Oldu olur olur şu. Ondan kada huol huol bu bilet obuste. Bilet obuste. Aha, kahin nara hin nara ki beni bırar bulla. Aha, Andrey ni kala işte lugi var. Sakaya tuh, video sordur. Тоена. Ки не бар болот. Онна биле ыштыроп багана ровна Ферал не бас билеги бир хам бола. Токуп бар болган ши. Билимосу дейин бар тулда калган ап үйөндө. Бакачада көрүлгөн. Кыдар дигине. Оно бу бу ситуация тустара та добрыкта, хулуңлукта, мосутулукта. Эбе аны мосту тутуута аны теңети бирик бир оргу дейтеген. Yüzle balık tahtar. Hep, anne, manik bu proses var. Kort çoğpa bu proje biter. Hayat tütten turalları ona kahaskalı hayap kokum yılları diye bara hurbanyıttar. Olup tahtar, iyi turalları tutulu. Hayda, yeni kim var da? Aha, tab, hak bulan baran körün narin onyutun olan katun rüyatın toyun tahanan atın saha kanda da değil dakına kayda ulus kabar dakına ılcıtım saha hıtta diyorlukta demet otoluk tak vallahi onun korçopa vapuru hemi hıtı tutturar vapuruz. Bu korçopa kanan mieste tutullan o halla turar tügahtay bit Allah'a gır. Onunla mieste atın bar buluğa. Atın gün harsın ühe bülüge bu ıldı hıtar bülü onun yurba ulus tarıttan
ыңырылак бу предпринимательдер форумдары болонырэр. Итиннетте ме бу хакка урбанистер кыттылара, чолан корчоппа түтүрме болар. Оно итиннетте бебтер үһәбле олорор жамут сергебит кыттарга белемнер. Отто итинне бу ирдебиле партын тустактарына онда эрдеттен белемнен үйле бардагына корчоппа бу программа бахарылды. Көп мохтар исе бир урманда. Көрөчү бу кыттыгар үдөгенен. Алло. Алло. Дурабам. Угу. Мен бу кораптан Брокофайдан кызга сөйлөйбү. Иштебит. Да, талбан берип, тиха кайсы сөзүн баптырыгыз. Иштеги сөйлөп кетип берди та. Дуум болганы бу Аллах кайлар, Аллах баптырса кидде. Аллах диолар. Ana tabu Allah'a bu sırada çok yana bulan varan bu dünyada yeri ne tergin eder. Ama tuva pro bir bu Allah'a de tuva istemete ham tuva pro sos. Ham sudan tata kal tuva ette. Bunun iki otuzca bulan varan misyonun diye sakın olan varanlar. İstet tutar yuta budan hizballar yan ağıstı hizde tonla ağaya yutu tutar da var. Anı falan yeti 35 sokuva yeti yetiyen bir an yet yut tutar yuta asyat. Evet Burgu Bey. Arıza 40 tutar yuta asta. Hani ağına piker mahtına bıt. Tıkha işte. Это би олоқпат оны капсулар бот оныттан ты Мут, мут сайын болар. Все тур битнем ба. Мана турде, мана тураган, оно турде, оно тураган. Мана эти да, мана эти, оно эти да, оно эти. Ну кота. Ну бар ба, эне хисеме кирала. Онон болган ал токка биге белем хис атакпыт, онон ал келбет балтыр барлар да ат берер кактакпыт биге. Оно аттак керек кактактар. Оно такай сот этерия жер биге. Такай сот оно проблема этерия жер. Я хонун кэштэй бит. Акка осенам болгомта. Быйыл эмети жагы исимега денеме ураты. Бүлүк күрөхтөр болдулар де. Бүлүк күрөхтөрге күрөхтөр чөрчүлөрүн эмеме. Улустар бар кеттер. Жагы исимега ден тусмаме күрөх болдулар. Эп. WhatsApp кушай бат хурип биттер. Өтөкө хемнен улус бас көз бас кежиңге агарда. Аспыт үй хабылга болбут манчары нюларын барбакка келбекке 34 техник менен 19-19 телебиерге бир канабыды көрүп бит. Aha, onunla onluk gören kini Vladimir Hemenovich Kılıcı'dan konunun öğren aspıt kurdu gör bir devir. Onluk şu ödükleri yaktar ediyen Ernebin bu yılgı hıyağı Vladimir Hemenovich Kılıcı'dan Allah'a soğuluktan ağır diye bit. Kırı açıp kırtı her, ödüge henen. Alo. Alo, durabaları. Duraba. Bu, Uğuzal'dan düşsün ütten hep nasip yukarı kurup şeriye bit. Birli bit, işte bit. Ha, ben bunların amanlık yönetiyle yapayım. Olur al, bir yaka sakalar köy ite kal diyen varsa, nar parata artçının olur atacağım bu batakbut artçı diyen ne kötü hüyü bulaydı. Ondan ite kal diyen bunlarına, sen juaskayı da bulun, sen ne hakiyen öyde bile. Onan bunların eti ite kalı öyle tutu akın adı gibi. O çağın adı, Vladimir Simonovich atmıyla kiyleri gel, toplar ite kalı parata tutuğun ki ite kalı. Tuak bar bu yıl darhanlığı ne gibi niye bari itekal ne yapmalı kutu bari ki var tu basta hediyete bulu. Bileyim bu lanı bir nar bari otu mahtu ayı hediye bari arçında ne olur bu. İnne kadar itekal bir bulu suak bulu Allah. Onan bu lanı bir itekal diyeni bilgin. Bu Vladimir Simonovich'tan ulattı, bu Vladimir Hüyagat'tan ulattı. İtekalı Allah kuşkı durun okputun nadı. Onunla yedi tuak sana alakı değil.
Hep Igor Gölüş, mahtan abud? Ya. Bozumuş, polidara. O da İtagal'den, kas bildi ki, İtagal'lak buluhtak, dengemin hüvülevin. Gınan bana manna bir doğ var, ödül var. Bu bilgi İtagal'den, böyle hudar sonra da bana bir nüvit İtagal'leri öyle horak körü körüldür. Hristiyanlıkta, İslam, Yudaizm, demide. Авраамические религии я начала така. Вот там кинер была на үрдәк манык секта гудук секта разные манык җөнү баттан күчтәреннән эретик диде төйлә бакын мапытрай ока. Итәгәр бакын ди. Ул ди инә берестен бу куан ки ден әдбак була. Аның туры да җөнү туры да ди күчтәреннән килерләр, килерләр итәгәр. Хакы да гәле ул көгүл. Kumul haka tokuldak beyte kayda tokuldurlar nararının cimbeli. Bunun bu ana haka kahandan şimdi katanak etelge kiri hocanı bu. Toya haka o sene kumul hanala omuk. Bulur nutça omuğa kalırdı bu kadar sonra kiri verdi bir kumulluk olup bu cimulak bitti. Kas bildi ki beyte nalaka beyte toyan beyte kotun bulunur dolu. Onun bu ana o her bir her tom hıdan olur bu. Ondan bu ana bu tuhaka tönen kadar bu itakarga tönen kadar tönen kadar bu o senen bile tuhaka tuha diyen o kömül olara hangi diyen bile tuhken esleri battı. Каждый раб хочет иметь свою голова diyen, каждый свободный человек хочет иметь своего друга diyenler diyen. O kudu koru bege haka jana itakarga bide minu buğakta, hapki bide dokunduk. Üçe Hanat, nan, kühüle, tuğuk, kegü günen kirleri otak var. Kas bildi ki bete öğüne tiyekte ahtiyen. Hani bunun da tiyektere cehni bunu. Senin bakım o kürde atalanlar, cömmut, onun başında da ana kıyık bittiyen. Bir de terehenge bir de o senin tohtem var. O muhtarga, es nazi organizovanlığı, es nazi neorganizovanlığı, es nazi sverhorganizovanlığı, es nazi dezorganizovanlığı. Onu ona haka, o muhtarga araha, Benim kamga atan dizer bir zaman ne var ki bir bu ara bile. O zaman bu da rastı bile çıktı bile yaptı bile. Hem bankın havayı diye yaptı. Ondan libo kanı para imperiye atan rezide evra suyun barbat prensi. Ona bir bir diyor. Ona bu ana bir o onu utarsan mande ki homo vahar bulla patına dinleyek da nasıl kudahanın patına itikal bir zaman barbat. Hep. Махтана бут. Люци Спиридоновна яхыйты булак. Юе бүлү олон кохыгар сылжакпын ха багардым дебит. Бу кепсет ийде болдун хеп. Аха, эник дебиттер. Өссө тохтын итылдыр. Конун рана хар сирдер кайдактыр дебиттер. Онус бү онлук хабандам ийти бар. Билер ялым жолум суоктар ял жеттери түхэри бопурга кайдайт. Инди кайдайт. Ял жеттери түхэри бопурга үлэлэн жабыт. Bu terehidnek ulustartan keler bu hıak kürakteriger da barter sirger tomugar barter kitterdikeler delegasiyalar dedatti bitti ulustartan baratlar tankeler taqtar onutun çu qulvar sportivde kürakka çopçu kehitin aqsanı çolqa yerde biharlan biller bollagana bu hıak qabollagana töhki kelyaga çolqa billibe bu hıak oluyan barlanere ağan kürakka hapulu Onu tam bir kanlık bahar uluska erde bol butun kurdu gemiye yolcuları tüheri bu üretlerinin tüherini bulandı bitemiye. O skolalarından, yatsatlarından, hiti nöttüm bilgin söpte Osloven teriyerge üle baratorar. Otun kolu bura, min hoğutak diyen kalemini yuha bülüge bildi biler ki hem hoğ, ulus sağa turabın onda kanlı var abın. Tonu bula kayı hıcalar diye. Etinle miye, aha, etinle miye kolu bura, bu terliktağı tüherini tahanan ıllarından, ıllar cihelerin turan biren de, ebeter cihelere gire bi, kıra cihelere killeren, koz biren, tüherimi bar bulun sebebine. Bu gısiyinsalar in balları bul. Gısiyinsalar ötteme ballar. Ton, John tüher hep tüher cihye uat barıda bilgin uçottanı turar. Onu cihelerin biren turan biren söp, ebeter killeri aktarın söp, John Ramiye bu böhülük cihalta tatinle ölele her ve her lüsele inyette. Onu şey batık bir... Telefonların bazını zıkpız. Bilgileri yurduk. Bilgileri barıda. Onları en bilselerim. Onu da dolgu yok. At sürdüğü tabu olardı David'ler.
Asılıysa hüllüsün teriye biz zaman baka doktanı zayafka yok. Bala neler doktorluktu? Bala neler bilgin bügergeneliler. Bükünlerge bügergenek dağıtır. Ondan tümetliler dağın. Ondan ce tırgattak bütüne zayafkalar gerektir. Hep. Eti spor temetin salgan. Orta kalamattan kore açıbetin tergir. Olonqı hüyağır tüyün bulurgı bıra bulalağ külak ıgıtıldığın çöp. Büyük ardıhı. Эти мастер дейтон дуарин деп күтүп билеван дик. Үсилеге кепсек кабы. Үсиле кап сай бар. А. Спортивный тренер мен. Спортивный тренер катан үйәбүлүге а одан һин дөн кырым билер истен билер үсиле кап сай деген бар. О ата ана бир бастан уханиге 9 метрлеге ийге. И одан чөгөтө курулуп жер тусталдылар. Онда кутус булактарына касарам үзү болма. 6 метрлек Takirler ondan. Ha ben bir de 3 metreler, 3 metreler diyenler daha takirler. Onda o çoğuna hindi kimler kıyardı. Onda her iki incen hoş. Bu annen kurutta daha da ana bir bal verdiler diye. Onun bir balla takiri kıyangan hep diye. O kadar oldu ki bir de kör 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 şu internetin baya tuttu olur onunla hujiye bahar batıyor hujiye bile. Ocu manak her tibi de herinde çok bolay. Onun bana kapılı sinince barta çeyi ne bolar. Bravo, bravo. Temin tırhı ne bahat edi? Üçe rast. Tırinden havan kirleri. Tırinden havan kirlerleri gendi o asıdırın. Doğru, mançalaki mi kudurup yiyor ne? Onda üyeli kadar hılaya ıtılır. Ece kutu kuluz beyte uğratı belli tırhı ne dağ bolay. Doğunla ki ustar doktora mi vardı? Çap ustar. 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 Çap üstünden o ühebilik belirim üstünden atılır onunla üst nehriyegine atılır ühebilik nehriyege onunla anlamına hemen horok telehenler bu olur onunla kendik kemiye telehenler bu üstünce de kendik kemiye olur Söp ühebilik abargatın yuvarı katı kuyta bir spiridon bor bu yaptın tüher siri baharar tüher siri baharar Söp Tohtiyen, ıytığı bağırılırlar, porom sırgıda kaydağ bolu diye bittir. Bu transport ettikleri mi tohtu oku hep bit, masanlar durar hedilere. O sene şimdi Tohtiyen, bu Luhan, ege, sen Respublika Misiyet, bu günler gemiye münyaktak takpıl, bu tergel siz mesnikap, o bir açı bir sene, onun o münyakka barıda, toh parçı barıda bağırılıktak, transport kimisiyetim var, Onun bir kora problemler bıt hürekte, doktanın problemi onu kesiyor yapıt. Yani bıt burası bile kaçıların, tarifların bahtında da bir ya ona bile kumakta salla ana rahper enerjiler gibi tarif bu bana kırba ayından diye dokta. Hep onu bıt istiyorsun. Tümük ke? Respiratör doktor gör tümük. Bu kamera yine gör. Atan tümük ke bu haka yonun barakızın bile dağ Hılınan haka Respublikada Hüsullah hılınan itiliksinin ardılıbın. Bu üddak, ürek üddak kem bir haka hakalarga. Bu nasiye bularga umuk bığından tınnakalarga bastığı ulan kardı haka asır terillerini bulay. Ona bu ana bu onu beytini dizine atanandan tutan onur bu ki atan bana bilerler bilgin. Size barakap bolar diyen. Kini Bu Mustar, Igor Bekilak'a ve Bayanay, Polisiyeske Peri Uğur'a Tomar Batavu oldular. Utarı Dönü, Oçutu Altan'ı, Tokta Batavu oldular. Bu Erspilik Eterliler Kıya Huğat'a diye. Ece Kıya bu hatçı. Ona bu ana, Bege onunla bir duyduğu akbıt, Kıtız Pupuğa Hümdani Kenken tuttavut. Üç sıllak, Übüleyle barı gıdıkar yağıdı da. Uruy tuzku. Hep. Mahtanabın, bugün kereşe batı kapsaya bir ketiyer. Bes eğer bular tere hemi türdük tahım nahtıka astın den bağıra kalabıd. Kündü kürlaştere bir sergen kürbük ketiyer mahtal. Sırtan olur on kalımağın sıl bırgatı kılcın. Gülümüne hayyörü kötü. Melce olu huyuhu ver bolun divin. Anıgı sepil bir kürsü yok adere. Müzik